Per favore Pronto? Pronto Ciao Ciao Sono Antonia? Io sono Pompeo Pompeo? Sì E dove si chiama? Chiamo di Saronno Sono Pompeo Ho chiamato per godere Pompeo Gaglioni Ciao Scusa se rido Eh bravo amore mio Mi piace Sì Io sono qua a casa Sei da solo? Sono sul materassino Quello gonfiabile Ah capito Io gonfio il materassino No mi sdraio sopra E mi spengo in giro per la taglia Ieri ho fatto 4 chilometri Sul materassino In taglia No ma Io mi chiamo Pompeo Abbiamo capito Ti chiami Pompeo? Però a scuola Mi faccio chiamare Giovanni Giovanni Ah capito Eh con Pompeo Era un casino La professoressa Dava tutto il diminutivo No? A Marco Marchino Francesco Franceschino E con me c'era il problema Ma che io mi chiamo Pompeo E mi chiamava Pompei Oh È Cagliusta Adesso cosa stai facendo eh Sia al letto Sul divano Dove? Eh sono qua a casa Io sono qua Con il mio cane Jerry il mio cane vuole i maccherancini alla norma pensa che ieri sera ci ho dato il tono riomare e non me l'ha mangiato perché vuole il tono nostro mangia questo che è buono dai sono le lasagne avanzate del primo maggio si sta mangiando la lasagna eh aspetta un attimo mangia la lasagna non ci vuole caso che grigia scusa ragazzi ma ci sei? si si amore ti spesso eh no perché adesso Jerry il cane finisce di mangiare la lasagna poi lo mando via capito sai come sta mangiando? mangia tanto che cane? è un pastore berlinese un pastore berlinese? si è di berlino infatti quando ci parlo non capisce un cazzo speriamo che non ci fanno male le lasagne che sono scadute se ne fanno bene Jerry! che è successo? Jerry! Jerry! sto male scusa! scusa fuori Jerry! alla faccia senti che vuole e se non ti peggio perché l'hai mangiata? madonna ma perché se lo mangia mangia? allora Jerry adesso per castigo vai nella cuccia del cricieto del cricieto? vai nella cuccia del cricieto ma come va? è piccola la cuccia mi interessa se non senti venga pure vai nella cuccia del cricieto un po' da un cagnolino solo con il cane senti mi fai eccitare? no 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 sei l'uomo più bello del mondo però mi devi dire mi devi dire Pompeo sei l'uomo il uomo più bello del mondo amore mio devo chiedere il mio nome io mi chiamo Pompeo devi dire Pompeo sei l'uomo più bello del mondo Pompino sei l'uomo più bello no no signorina pompeo pompeo signorina pompeo ha detto pompeo ah va bene mi hai capito male mi hai capito male passiamo una tetta no pompeo leccami la fia di bastardo ti piaci così? pompeo andai si si dimmi si leccami la fia di bastardo pompeo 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 jerry che cane che hai mi piace il tuo cane amore jerry jerry leccame nooo è il cane no no il cane no signorina jerry è contento jerry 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 dai leccami una tetta no signorina leccami le tette giovanni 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 giovanni